buenas tardes, Ambrosio, Jenny. Un amplio despliegue policial continúa acá en la escena. Se trata de una urbanización privada. Las autoridades han dicho que afortunadamente no hubo ninguna persona herida ni muerta en tierra. Este video de seguridad muestra el momento en el que la aeronave impacta en el lago de una zona residencial de Coral Springs y deja 2 muertos. Había partido a las 10:14 de la mañana de este lunes del aeropuerto ejecutivo de Fort Lauderdale con suministros para las víctimas del huracán Melissa en Jamaica. Poco después del despegue se estrelló impactando antes en el patio trasero de una vivienda. Todavía no hemos encontrado un avión completo. Creemos que puede estar roto o en pedazos más pequeños. Los bomberos de Coral Springs respondieron a la llamada de emergencia a las 10:19 de la mañana. Marcus estaba trabajando en una casa cercana y vio el avión caer. Que el avión era negro, era grande, pero grandecito, pero nosotros vimos que se estaba yendo para abajo, en un ángulo. Se estaba tratando de ir, no darle la casa, entonces él fue directamente para el lago. La aeronave era una Beechcraft King Air B100, con siglas N30HG, similar a la de esta imagen. El siniestro ocurrió en el área de la cuadra 5000 del noroeste y la 57 Way, al norte de la State Road 7 y Wiles Road. Imágenes de nuestro Halcón 23 muestran acerca del patio trasero de la casa con daños, una palmera caída, un neumático en el pasto, restos del avión y muchos escombros, tanto en el área de la casa como en las vecinas y también en el lago. Nosotros vimos el avión bajando y después de que cayó en la agua, nosotros no lo vimos caer en la agua, pero la agua sí lo vimos más alto de las casas. Y estábamos caminando por el vecindario y había como parte del cuerpo que estaban por todos lados. Se investigan las causas de este incidente. Las autoridades de Coral Springs han dicho a los residentes que pueden notar un fuerte olor a gasolina. Por ello, recomiendan evitar estar al aire libre y mantener las ventanas y puertas de sus residencias cerradas. Es lo que les tengo en vivo. Soy Jennifer Santana, Noticias 23 Univisión.